Kardom, pini nanglitum aphan kardom pajirlo. Lasi pini nelitum arong non school akimi khuli lo, ako khuli pen ako atumi opening lo. Lasi non neli ha photo nangpaklangpo. Particularly akehai KSA lo, kachephemphu pon President Thangsing Timung alangli pensi atumi lam ningje ponlo, labangso arong kosonsi keseng pon ma, mate non kopusonsi kachelar pon ma, atumi alangliphansi paningje ponlo. Lasi non nangli nanglangdun iknon, paklang pon ikpo. Ko, ini sati, pada labangso Lobichar ke hem, kongsi nong, nangtong di marat an han, tangsi ini pun kan, awang kan dua, kardom. Lasi, pini ason son ke ning charong meme, ning charong meme pu alam ke lapu henlo, nelitum ningkan phli aphan COVID-19 pandemic kejum chit ahut, nelitum penang an riso ejang lapen song along pen ba pen atum chingrum pen, nelitum bang phokep, bang phoroi si nelitum chingrum pen chingvai soisoi amat, nelitum ahoi adui ke cheraikom nangji. Ahoi adui cheraikom ke putangte Karbi Anglong alongle nelitum bang akhei atum nangsi bor-i ason ta tokpo. Mathalo. Lasi halabangso chingvai soisoi amat, nelitum halaso arni kachingki kachethan atum ning isivet, ipengvet, kedo thek ajoine, COVID-19 ahut ke damlongle, hem meta barlongle ko. Ibon kami itum joi, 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 chingrumlo. Itum arnivang ke dak bang phokep, bang phoroi si, ariso ejang nangsunsi, labangso ahoi adui along kedo phrong arong itum nangphrisi. Puthot dak Karbi rongsopi keseng ke aphan itum cheparailo. Lasi cheklo don chok ni dok itum labangso arong kimi keseng ke aphan penang kasiksak dolo. Kone pen, komane pen kachebohong, komane pen chingdoi palak kulung dolo. Penang kasiksak dolo. Athe langdam-et pulotangte, nelitum labangso non karjap phrong alongle lake nelitum Nagaland ahoi pen ekdom piti bok pik an. Amatsi aphan ke dak along ke bang akhei atum nangdothip. Tebon kami methang alongle, methang alongri, non pen le nelitum kengkam chejor dunde, lahai longle cheraikom dunde pulotangte, mo kevang jilang arni ke nelitum labangso alongle nahok beji pu mathalo. Cheklo don throk nelitum dode sangse rampan lo, inampan lo, JCB patong lo, JCB patong-et pen ningkan isi kepleng nelitum dak alongle kangpunlo, chiri pharo hini neli rok. Chiri pharo hini neli rok lo, amatsi nelitum don pharo hini apharman halaso ahut longle thaklo. Don pharo hini apharman longle thaklo, chiboi phis kame halabangso nelitum Karbi akhei atum ke kaselet ta dokok. Don pharo hini aphan longle thakdet pen kame nane don ingkoi, don kep si dak hem nangchok kingchot.